من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ومن سيء الأسقام. اللهم احفظ أهل مهيدي. اللهم ارفع عنهم البلاء. اللهم ارفع عنهم البلاء. اللهم ارفع عنهم البلاء. اللهم إنهم إخواننا، إنهم أخواتنا. اللهم إنهم إخواننا، إنهم أخواتنا. اللهم ارفع عنهم البلاء. اللهم ارفع عنهم البلاء. اللهم اشفهم بشفائك، وداوهم بدوائك، وطبهم بطبك. اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشفهم أنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، لا شفاء إلا شفاؤك. لا شفاء إلا شفاؤك. لا شفاء إلا شفاؤك. اللهم يا رب. Ikao yi mwana hatru, ikao walo wawade Mwali, ne namna wawade warenga waliso hufa na uzinga. Ikao wanu wakalo wadzadze hatru no wababa hatru, no wana hatru, ridjo wasikinia, riwasaidie. Na wanu nde ziumbe zahaho. Nawe handze ziumbe zahaho, rahana mdzadze wandzo mwana. Nawe usikiniye shiumbe shahaho, rahana mdzadze namna ko usikiniya mwana. Wende mwendza irumbisha usikiniya na uvwereha mndru. Eka si ze amri rikanizo, ridjo wasikini. Na wende mwendza irumbi, wa usikiniya wandru, sha sisi wandru walemevu. Ye mwendza irumbi ndawe, ye mwenye usikiniya wandru ndawe. Ye hali riwona, ritabihao ze roho. Ritso usiuha heza hundro wananyasi. Mwenyezi Mungu wende mwenye usikiniya wandru. Ridja ohaho. Usiku wa leo harumwa eduwa yinu. Ridja ohaho rihutsahe. Rihuombe. Ya Rab. Sikiniya wananyasi walo Mwali. Sikiniya wadzadze hatru walo Mwali. Sikiniya makoko hatru walo Mwali. Sikiniya owababa no wabaya walo Mwali. Sikiniya oshababi walo Mwali. Sikiniya owanawashe no wanaume walo Mwali. Sikiniya owana walo Mwali. Sikiniya owandru wadjihundrao Mwali wontsi piya. Wavorehe ya Rabbal Alamin. Ya Rabbi, wende mwinyi dalao. Ya Rabbi, wende mwinyi dalao. Ze ntsi zilo na mali zishindwa. Ye Mwali watsona mali, watsona malalao, ye ngwadjoka ufanya. Ze ntsi zilo na mali na utadjiri zishindwa. Ye Mwali wasasanyiwa pvahanu pvwadzima, watrilwa pvahanu, watsona mbendru ya hula, watsona malalao, ye ngwadjoka ufanya. Kwatsina etswa tsi ndawe ya Rabbal Alamin. Sha ye ulo nawe ye kali hasara. Ye ulo nawe ye kali hasara. Mtamaya Mungu kala tsihana. Ya Rab. Ya Rab. Ya Rab. Ya Rab. Ya Rab, inna la nabki amamak. Ridjo haho rilile hosoni mwaho. Ridja rilile hosoni mwaho. Usikini wananyasi walo Mwali, ya Rab. Watole ya uwade unu, ya Rab. اللهم ارفع عنهم هذا المرض. اللهم إنا جئناك وأنت الله وأنت الملك وأنت الشافي وأنت الشافي وأنت الشافي. اللهم اشفهم بشفائك. اللهم داوهم بدوائك. اللهم طبهم بطبك. اللهم ارحمهم فأنت بهم راحم، ولا تعذبهم فأنت عليهم قادر. اللهم الطف بهم فيما جرت به المقادير، وهون عليهم كل عسير. اللهم لا تؤاخذهم بما فعلوا، ولا تؤاخذهم بما فعل السفهاء عنهم. اللهم اشفعهم. اللهم اشفهم. اللهم اشفهم. اللهم داوهم. اللهم ارفع عنهم المرض. اللهم ارفع عنهم المرض. اللهم ارفع عنهم المرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. احفظهم واحفظ الجزر الأربع كلهم من الأمراض، وكل ساكنيها وساكني خارجها، وحفاظ nano walo harimwa ezisiwa zindrwadji, nano walo pvondze harimwa ezentsi ra Farantsa, zentsi zindrwadji, wahifadhi, urihifadhi. Na uwade mdziro hama ndo una mbwade za sa tsena, rihifadhi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا. وتب علينا يا مولانا. وتب علينا يا مولانا. إنك أنت التواب الرحيم. يا من كشف الضر عن أيوب. Yawe mwinyi uwonesa mtrume Ayuba no uwade mdziro watsuhundra madokotera. يا من كشف الضر عن أيوب. يا من كشف الضر عن أيوب. يا من كشف الضر عن أيوب. يا من كشف الضر. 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 يا مالك. يا من علا فقار. يا من حكم فعدل. يا من سبقت رحمته عذابه. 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 يا رحمن، يا رحيم، إنا نسألك لإخواننا هؤلاء في موهيل، ارفع عنهم هذا الوباء، ارفع عنهم هذا الوباء، ارفع عنهم هذا الوباء. يا رب، يا رب، يا رب. يا الله، يا الله، يا الله. دعوناك كما أمرتنا، فاستجبنا كما وعدتنا. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد. اللهم بارك لنا. ألف بين قلوبنا وقلوبهم. بارك بين قلوبنا. بارك بيننا وفيما بيننا. ألف بين قلوبنا وقلوبهم. ألف بين قلوبهم وقلوبنا. وارزقنا الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Baada ya uhimidiya Mwenyezi Mungu, na utsaha ze rahma za Mwenyezi Mungu zendelee Mtrume alayhi salatu wassalam, haina mndru na note ze ndrongoo zinu ridjoka uzamba pvaha, zidjoka uhifadhwi mwanadamu no mndro yapvire oharimwa ye sirati. Haina mndru na note ye darasa inu yihushanje oharimwa ye vie yahaho, yihushanje we ne famille, udjisauve we ne famille, mwishiye ze ndrongoo zinu, ne ze hadisi za Mtrume zinu, ne ze aya zinu, wishiye ze ndrongoo zidjo husauve, ili upvire oharimwa ye sirati. Na mdo note un, deux, trois. Ye épisode numéro 40, ngebaliwawo ni mdzadze hatru Aisha, radhiyallahu anha wa ardaha. Épisode numéro 40. Ye bo yingi numéro 40. Ntsina uletsa hundrwadji, ntsina upvira hundrwadji. Haina mndru na note ze ndrongoo zinu haraka. Yapveze ya note numéro 1. Haina ulo tayari yatiye ceinture, yandjiye oharimwa ye bo yingi numéro 40, ngudjo djuwa yatiye j'aime yahahe, yatiye j'aime yahahe makhsus, ikasa handjiya oharimwa ye bo yingi. Ngamwandiso numéro 1. Risarishiya ukaye sirati. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haeleza oharimwa ye Qur'an, uka mndru kana udjuwa yandjiye mbepvoni, pvwatsina uka hapviro harumwa sirati. Hata Mwenyezi Mungu hamba harumwa Qur'an, يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. Ndo usiku ze mbingu ne ze ardhwi zidjoka ushandjewa. Yo aya Qur'an. Ze mbingu ne ze ardhwi ngazidjoka ushandjewa. Wakaziwa ardhwi ndrwadji. Wakaziwa mbingu zindrwadji. Wakaziwa ardhwi ndrwadji. Wakaziwa namna indrwadji. Pia. Mdzadze Aisha yabaliye pilote yahe vol ya leo, hauzisa Mtrume. Hadisi ya swahihi. Ilo harumwa Bukhari. Iswahihishiwa tsena ni Sheikh Nasiruddin Albani. Mdzadze Aisha hauzisa Mtrume. O wanadamu ngwadjokana. Ashilindro. Ili ndjo humnikanize ndrongo zidjoka usauver mwanadamu. Ndjoka humnikanize huit choses. Wefanya ndzima. Ngodjo sauver ho harumwa sirati. Ngodjo pvira ho handza he Rabbal Alamin. Sha ze ndrongo zinu kakudjafanya hata apvo. Yapvo c'est fini. Ngodjo rater harumwa sirati. Ndo jahannama mrungu. Rahana djavumbwa ze ndrongo. Mdzadze Aisha hauzisa Mtrume. Ze mbingu ne ze ardhwi ngazitsanganyiwa pvwadzima. Zitsambaziwa. O wanadamu ngaridjo ukanda. Ye ngaridjo ukanda. Mtrume hamba على الصراط. O wandru pia ngwarengwao wakaziwa pvo djumwa sirati. Kapvwana ukapva hanu wakati uwo, itso tsi place ndraru basi. Mtrume hamba. Nde mbepvo, ne jahannama, ne sirati. Kapvatsi pvanu pvo hima tsena. Subhanallah al-azim. Buf, yo hadisi Mtrume. Mdzadze Aisha nguziso Mtrume. Hadisi ngari Bukhari. Mtrume, pvo yasome aya iyo, mdzadze Aisha hamuzisa, ritsoka havi wakati uwo, mbingu na ardhwi zitsanganyiha, zitsambaziwa. Iyo wakati uwo ritsoka havi. Na pvo ze mbingu ngatsanganyiwa, ngadjoka da. Mtrume hamba sontsi pia على الجسر. Ngaridjoka ukantswa pvo djumwa sirati. Hauka wakati uwo kapvatsi place ya uhima tsena. Ye place ya ujujewa, kapvatsi wakati uwo. Ila ya ukarihime bangweni kiyama, ye place kayitsi wakati uwo. Ze place zo bangweni kiyama pia ngazitolwa, ngapvadjo baki place ndraru basi. Wakati uwo, ze ardhwi ne ze mbingu zidjoka utsanganyiwa, basi ze place zo bangweni kiyama pia ngazitolwa. Ye place ila wakaziwe e balance, ridjoka nda rahime ripvimiwa, ngetolwa. Pvala wandru wadjoka uhima, ngawatolwa. Hayina place lo bangweni kiyama ya uhima, ngazitolwa. Sontsi pia ngaritolwa urikazwa pvo djumwa sirati. Apvo yedjo baki yapvo wakati uwo, ndo mndro, ne mbepvo, ne sirati. Yapvo mbepvo, ngiyo ho usoni, ye jahannama, ngiyo ho dingoni pvanu, ye sirati ngiyo pvo dju. Rikazwa pvo dju yapvo. Ze mbingu ne zipvandre za ntsi zitsanganyiwa, zikilatewa, zitsambaziwa. O wakati uwo, yapvo kapvatsi pvahanu tsena. Yapvo ore ze ndrongo pia. Yadjuwa jujewa, yafanyadje, yafanyadje ze ndrongo pia, risari. Apvo wakati yabaki yapvo ndo mndru pvira harumwa sirati. Risari hezwa pvo dju yapvo rihantswa sontsi pia, haya. Ridi ridzubisiwa. Eka ridzubisiwa, ripviro harumwa sirati. Rendza tumbe pvoni. Nde ndziya rende pvoni, yedjo pvira, ngudjo pvoni. Yadjo rater, ngudjo mroni. Kapvatsi pvandru atsi. Mtrume harumwa ze hadisi heleza, ngapvo wadjo upvira كالبرق. Ze wanadamu ngo groupe. Selon yahe imani ya mndru, selon yahe ze ndjema mndru yafanya, ye groupe ya mwando, wanu ndo wandru wema, wasamihilwe madhambi, watukuziwa, Mwenyezi Mungu adjaanlie harumwa groupe iyo, wao ngwapvirao كلمح البصر. Hama upvenye, sha ile pvamwe ndzo na bezo djoka u, imndru kudjo fanyadje, yapvire pvanu. Apvo ndapvo nandzo niwaswili. Sha lazima nihweleze ze groupe ili ndjo hudja, eza bidi ufanye usauver. Basi, ngapvo groupe ya mwando idjoka upvira, ikao, harumwa ze groupe izo, yambwa كالبرق. Hama upvenye, wao mndru kana uoneza djiro harumwa sirati, wala kana usante mba ndrongo, ye toucher ye sirati, hasa pviri katsudjo hapviridje, hasa waswili harumwa place yambwao Kintora, ye Kintora, yo nde kamra pviro harumwa sirati, Mungu waswili place yambwao Kintora, yapvo pvahanu pvwalo madji, na zisima za madji, wandru wadjoka uziwa, mndru yashandje ze surwa ya za duniani, mndru yarenge ze surwa ya mbepvoni, mndru yashandje zila hamu yakanazo, yanwiswa madji yawo, ze soucis zilawe, ze hamu zilawe, yadokana ngoma duniani uke mndru mahi atsirongoze mndru, ze ngoma izo ngazendo za hosiwa zilawe, yadokana roho mbi, yekandza one mwananya, ye roho mbi ila ngendo ya hosiwa pvala yilawe, haina yakana mentalité ya bizarre, ngendo yatolwa opvahanu yapvo ambao Kintora, na pvo ngandzo utrende upvire harumwa sirati. Eka usa usauver, upvire sirati, apvo Apvo ngo wasule place iyo, ya uhosiwa, uyeziwa, undjie mbepvoni. Yo hambwa qintar. Ye place iyo, Mnyezi Mungu ivumbuo harimwa ye Qur'ani, harimwa aya zindji, mengoni mwa ze aya izo, ngapvo iliyo harimwa Suratul A'raf. Mengoni mwayo ngapvo aya iliyo harimwa Suratul A'raf, Mnyezi Mungu yamba ukana, ونزعنا ما في صدورهم من غل. Ya Allah. ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار. Ya Allah. تجري من تحتها الأنهار. Mnyezi Mungu amba, harimwa ye Qur'ani amba, ونزعنا. Ngapvo aya ndo yadja amba, ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. Ya Allah. Mnyezi Mungu amba, ونزعنا. Ritowa. Ngaridjo utowa. Harimwa ze zifuba zawo. Shifuba. من غل. Roho mbovu. Shifuba moro. Urancune. Mndru akana mahusuda. Kandza wone mwananya. Ule ana ngoma. Ule ana roho mbovu. Ule ana susi. Ule ana, Mnyezi Mungu amba, ونزعنا. Izo pia ngarizitowao wakati wo. Allah. Ngoninkwa madji. Harimwa ye place iyo, unosiwa. Unwe, utolwa ze rancune, ne ze hamu, ne ze susi, ne ze roho mbi, no ujaloux, ne dja, ngohosiwa. Ila apvo mimi mndru mangu atsirongoziwa, izo pia ngotolwa mafikira mayi ulo nayo, hauka iho ketswandza ngoma. Mbepvoni, ketswandza hamu na susi, mndru marongoza wola, mndru no, yo ketswandza hamu. Ketswandza susi, ketswandza ndrongo za hamu na susi na batari, iho ngondo waone ladha. Ye roho waho ike libre. Ngondo waone raha mbepvoni. Roho waho ike libre. Roho waho ike ndjema. Ike clair. Wende wadjiliwe. Udo wone ladha. Udo wone raha. Udiwaze ze tabu za duniani. Udiwaze ze hamu za duniani. Udiwaze ze souffrance. اللهم ادخلنا الجنة يا رب. Mnyezi Mungu ritie mbepvoni ya Rab. Mnyezi Mungu ritie mbepvoni ya Rab. Ridiwaze ze hamu za duniani ne ze tabu za duniani. Ridiwaze ze hamu ne ze tabu ne maadui. Ya Rab, اللهم ادخلنا الجنة يا رب. اللهم ادخلنا الجنة يا رب. اللهم ادخلنا الجنة يا رب. يا رب. يا رب. ونزعنا ما في صدورهم من غل. Mnyezi Mungu ngutowo ze susi, ne ze hamu, ne ze roho mbi pia. Harimwa ila mharo qintar. Awarambo kadjandja mbepvoni. Eka usawiro harimwa ila sirat. Harimwa aya uyo tsena Suratul A'raf merini وقالوا. Ngwadjo hamba, الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Allahu Akbar. Ngwadjo hamba, alhamdulillah. Eka mndru asabitsiwa harimwa ye sirat apviri. Mndru awasula harimwa ye qintar, mndru anikwe madji, mndru hasa hano, hayele, ze surwa zinu rilo nizo ngazilawao. Woyi ngudjau, woyi surwa he, pia ngazilawao. Woyi mbuwa he djau, woyi djau, ngazilawao. Woyi mkudu, woyi mudu, pia ngaritolwao ze surwa izo. Katandru ngwanikwa surwa ya za mbepvoni. Allah. Ngapvo wadjo kana surwa ya, Mtrume hamba كالقمر ليلة البدر. Ngapvo ikao ze surwa zahao ngazidjo do wala ze djisa, hama ndo mwezi. Mwezi 14, tarehi ya 14, 14. Mwezi, ikao angalia mbinguni, mwezi 14, mwezi uka mkomple utimu mbole, wodo wala. Hata pvontsi dja mndru do wona zindru pvontsi mwezi wala. Mtrume hamba ngapvo ikao ngwadjo mbepvoni, ngwadjo unikiwa surwa ya zike ndjema hata zido wala, hama ndo mwezi. Ngapvo ikao ngwadjo kana surwa ya hama nde ze nyora. Mtrume nde hamba والذين يلونهم, ngapvo ikao ngwadjo udunga yapvo tsena, ze surwa zawo zike hama nde ze nyora. Étoile, ze nyora zila ziwalao. Izo surwa ya. Ngodo wanikiwa, ze surwa izo. Izo Mungu nikwa surwa ndjema ndjema. Yaani uka mbepvoni ngodo watsanganyizizwa pia unikiwa. Ze surwa zidjisa upia. Yaani haina surwa ndjema ya ngodo wanikiwa zo. Surwa zidjisao. Mbuwa idjisao, matso yadjisao, ye ziungo ye ngonikiwa surwa ya pvokao. Kapvatsi mwanadamu yakanizo hunu duniani. ntsudjuwe ka Mtrume Muhammadi, madama yeudjisa, Mtrume Yusuf yeudjisa, sha, izo ze sura za duniani zinu, izo raha kazidjo waswili ze sura ya, mdru adjoka unikiwa zo eka ngundjo mbepvoni, he namna ya udjisa, ne namna ya uangalia, ra mwanamme, ra mwanamshe ze sura izo. Haizo, yawe ili riwaswili. Ili ndo vumba zindrongo eka mdru yezifanya ngudjo ka usoveha. Yapvire, harumwa surati watsina tabu. Yasovehe, raha radja waswili radjo unika ye bilan yahe zindrongo rarumia ne mapesa harumwa omwaha wa 2020, radjo ka waswili ye point iyo, eka risa ritimizi pvanu, riwaswili ye point iyo. Basi, hahwendeleya yeze habari zinu. Basi, ngapvo kopvira harumwa ye surati, hama upvenye. Wotsopvenya djau, hasa pviri. Zindrongo zisa. Ngapvo kopvira harumwa ye surati, kalbarq. Na wapvi kalbarq al-khatif. Hama, na ila kwamba éclair. Yo groupe ya Satan. Ngendao selon yahe imani neze ndjema mdru yafanya. Ngapvo kopvira hama upvenyi, ani mdru yapvenya djau, kila mdru, yo premier groupe iyo. Ye deuxième groupe, ngwadjo upvira hama indi kalbarq. Barq, na ila kwamba mbenyi, ndeze mbenyi. Ila éclair, ila kopviro mbinguni, udo ona ho mbinguni hama ngapvo mvua yendjiri pa, ipviri djau, yambwa éclair. Kopvira harumwa ye surati, upviro hama éclair. Pa, hasa pviri, hadjihundru harumwa ye place iyo. Katsudjuwa pviri dje, hasa pvitsiwa. Allahu Akbar. Hasa pvitsiwa ni Mwenyezi Mungu. Wa thumma nunajji alladhina ttaqaw. Mungu hasa wapvitsiwa raho Mwenyezi Mungu, hawapvitsa groupe iyo. Ngapvo groupe ya raru, wo ngwadjo upvira hama upepvo. Ni upepvo upvirao, upepvo usa upviri. Yo ngendao selon yaheze daraja ya imani wakanayo neze ndjema. Ye groupe ya mwando nda wana hama upvenyi, ye groupe ya pvili hama mbenyi, clair, ye groupe ya raru, troisième groupe, ngwapviro hama upepvo. Upepvo wapvira, hasa pviro harumwa ye surati, hapvitsiwa, hasa waswili. Kadjaona yesu ye mndru namna atsopvitsiwa direct hapvira ndzani. Ye groupe ya raru. Ngapvo groupe ya nne, ngwadjo kopvira hama nyunyi. Katwayir. Yatwir. Hama nyunyi wazo, yabuwe mapviho ila ye uha ye mdaho. Udo ona nyunyi yabala mbi, ipviri. Wo ngwadjo upvitsiwa hama nyunyi, ya wazo yabuwe mapviho eke lila lezeli, ibuwe lezeli, isipvira, uwa, ipvire. Na ula mwanadamu. Bofu ula mwanadamu. Ya groupe ya Satan. Hama nyunyi yabuwe mapviho, hakazo mdungu tsona uya, hama nyunyi ipvira. Ya Allah. Hama nyunyi ipvira. Na ula mwanadamu wa kamili. Ula mdru mdzadze, ula mdru koko, ula mdru basi. Awi, hadja harumwa ye surati ngupviro, ngutsopvira hama nyunyi yakazwa mapviho ipvirao. Tushe surati, ngutsone mihono ibu hama nyunyi. Sabir. Allahu Akbar. Katwayir yatwir. Allahu Akbar. Aya, ngapvo groupe ya tsanu. Ye groupe ya tsanu. Namna wadjo kopvira harumwa ye groupe ya tsanu. Kalfarasul jari. Kalfarasul jari. Wo ngwapvirao hama cheval yabala mbio. Kalfarasil jari. Ngwapvirao hama cheval yendo mbio. Hama farasi yabala mbio yendao. Oka inu nde groupe ya tsanu ngendao selon yahe, yeze ndjema wafanya ne imani. Hizo inde groupe ya tsanu ngwendao hama cheval. Cheval yabala mbio yenda harumwa ye surati, te, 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 te. Ngondo mbio. Harumwa ye surati hambilwa rwariya, ho rwariya, ngutsodjiona wenda weze mbio. Katsudjuwa ze mbio ngwendo dje. Na pvala harwariya, kana lwenda hamba hapvi wao. Inde so ine ya tsanu iyo. Ngwendo mbio hata djuwa re surati, ngutsorende hama, yani, ye mindru ngutsoka hama cheval, yendo mbio. Harumwa ye surati bo mze, ngutsodjuso mndru pa, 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 eke lila, harumwa ye surati. Na pvala wandru ngwahula ngwahara, hata djukaza, ngutsoka hama ye cheval yendo na cheval yabala mbio, te, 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 idjusa ikaza, bahi ndiyo, yende groupe ya tsanu. Ngwadjoka hama cheval idungo yenda mbio, idjusa ta, ta. Ile mindru yahe, ila tsi cheval, wala mwanadamu, sha ile namna ya nikwe puissance mindru ngutsoka hama cheval, hata djukaza ngutsono mndru dju, hepa, hepa, hepa. Subhanallah, hapviri harumwa ye surati. Ayi, ngapvo groupe ya sita. Wadjoka upvira. Wanu ndiye nde groupe ya sita, ya mwiso. Subhanallah. Wande wala pvokao zembi ngizo zindji hakuu. Wande wala watubiye, watubiya mbapvi, wakariko. Zembi ngizo zindji. Kwadja undre bahati wandjiyo harimwa zila groupe ntsanu zila. Sha, ndo tsoka ngwaona ndjema mbapvi wazifanya. Ndo kanga wawahi watubiya mbapvi. Mwenyezi Mungu awasamihi. Ngapvo, wawahi wafanya ndjema mbapvi. Sha, zembi ngizo dépensé. Zembi zahawo ngizo dépensé. Sha, wahundru ze rahma za Mungu. Mungu awasamihi, Mungu awavwerega. Uka mrengo ze ndjema mbapvi titi zahawo zinu nizikubali. Zembi zindji, zindji, zindji za dépensé zinu niwasamihi, niwasikiniye, na watsopvitsiwa. Inde groupe ya mwiso, yambwa ni mdru ngutso, ani, ya wala pvoko ize ndizi, izo zindji hata madhambi mengi, mengi, mengi hata. Sha wawahi watsaha istighfar, Mwenyezi Mungu samihi. Halafu kwadja wahi watubia zindji. Watubia mbapvi. Sha kwadja hi wafanya ndjema zindji, na zindji, na zindji. Na kwadja hi warumilia ze nvuu ze mali zahawo nendji. Kwadja wahi zirumilia he dini ze nvuu ze mali. Sha wahi wandisa mbapvi titi. Ta, ye mauti idja. Haya, wadja wasikiniwa harimwa ila sirati, ukawa wahi wandisa mbapvi. Wahi wandisa ufanya ndjema mbapvi. Wawo, wambe ndini yahbu habwa. Ngwadjo henda hama mna mwana mtiti urambayo. Je, ngwadjo henda hama mna mwana mtiti urambayo. Mwana mtiti. Mwana mtiti urambayo je, udjo mna mwana mtiti wandzo arambayo. Mwana mtiti atsaha endre kasishinda. Ani ngondo tsidji mdru amba, tsidji mdru amba, tsidji ndrini, tsidji marché ndopvi na ndopvi, ani wende udju. Mwana mtiti, mwana mtsatsa aende, asihima, kasishinda bwa, asiwa. Ndo namna mwana mtiti, asiyandisa hwenda, ngodjo apvo yakashindi yafanya une minute yetso huwa pvontsi. Na mwana mtiti. Na iyo nde groupe ya sita iyo. Yaani, mwana mtiti ngwandzo ahime katsushinda hakantsi. Djuha, eze teke, baide keliyo, iyo nde groupe iyo. Yaani, ngwadjo nde hamba pvekeliyo. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi nisikini, ya Rabbi nisikini, ya Rabbi nivore. Ta, harudi umdu, unyama mbapvi titi. Ya Allah. Haya, harudi adjuha himi hada za mbapvi titi. Haya, harudi havance mbapvi djuso mdu, ngwandzo yawe. Ya Rabbi, ya Rabbi. Haya, harudi avance mbapvi titi, hende, hende mbapvi titi, mbapvi titi. Wadi ngono, harudi haziya. Haziya mbapvi titi. Haya, ngidjo motsomba, ya Rabbi, ya Rabbi nistiri, ya Rabbi nistiri, ya Rabbi nistiri. Ntsiwe harimwa omoro wa jahannama. Hauka omoro ngo pvontsi. Haya, omoro ngo pvontsi. We ratabu basi, we hiwa basi fini. Haizo, mdru ngutso enda mbapvi kalila. Ya Rabbi, ya Rabbi. Ngutsona ngapvo ya mpira pvo dju hasa hendza. Wala nda wala wapvira hama upveni. Na yenge pvala ngwe. Bofu, ipvana ndru ngwadjo. No, yo ketsina ukari, buwenzi ya nipvire. No. Yo ndrongo qualité. Yo tsi ndo kara pvwa ndrongo wendji ya pvo karidjo kopvira dje. No. Pvanu ngapvo wapvira hama fara, hama upveni. Yasa upvire pvo dju hendza. Wendo pvala ngo wendo. Ngapvo ya, ngapvo kata djurwa ria hadzubu direct harimwa omoro. Kata djurwa ria ngutso dzubu harimwa omoro. Ngapvo aleka ngo ndo hamba pvekeli. Sha pvanu ngapvo ze groupe. Selon yahe imani ne ze ndjema zaho. Ngapvo ko ngo upviro pvo dju direct. Hama upveni ra. Ngutso sha mdru upvirwa. Husha ye groupe nge tsi ngo pvira. Upveni. Hurudi havance mbapvi, hwisha wandru ngwapviro hama nde clair, hama upveni, wa. Ngitsi ngo pvira pvo dju hendza yo. Na pvala ngo wena, pvala ngo wena. Hwisha wala pviri hama ndrini ya inyunyi ya iuha, ndo pvo dju ngo pvira, wa. Isa hendza. Izo groupe, groupe. Izo, ngapvo ikao ndru ngo ndo keliyo ndo tapala hamba pvekeliyo na urenda djata, Mwenyezi Mungu awaswafishe. Basi ika warambaya, warambaya, warudi, warendedje, wasenda mwana pvavina uza, hata wasa wapviri ye sirati, wakauha. Basi hadisi ya Mtrume ya sahihi tsena, ngwadjo ukauha wangale wo moro wa jahannam. Nda wala wakaurambaya. Yapvo ngodjo ola yapvira hama upepvo namna djo ukaya. Ngodjo ola yapvira hama upveni, ngodjo yapvira hama cheval, ngapvo djo kaupvira hama mwanadamu wendo mbio, yo groupe tsena. Groupe tsena, wadjo kauhenda hama mwanadamu ya bala mbio wendo, mwanadamu. Yapvo basi wanu wadjo kaurambaya mwe pvavi wana pvavi, ikesa wapviri ye sirati. Ngwadjo ukauha wangale ho dingoni waone jahannama. Wangale namna ye sirati iliyo. Basi kaono namna ye sirati iliyo ne jahannama. Ha! Ripviri pvala. Wadjo unabiza. Rishindi rila hula ripvira rimwe mna ndziya wola. Karidja dzubu harimwa moro. Ngwadjo udjuse mihono. Wambe, "الحمد لله الذي نجاني منك." Ngwadjo udjuse mihono wangale omoro wa jahannama. Ya Rab! Ngaruhimidiya ubo Mwenyezi Mungu warihifadhwi no moro wa jahannama. Ha! Alhamdulillah. Rangu karawa pvale, karashuka ndani ya moro ule. Alhamdulillah. Watsu wandisa, alhamdulillah. Ha, Mungu arisauve. Wandisa, ha, rikana madhambi mengi duniani. Rifanya madhambi mengi na kuriya pvale, na kufikiri pvale siwa. Kati moro, alhamdulillah, ya Rabbi. Ha, ye madhambi nyakanayo. Tsika muharata. Wo mdru udo sadja. Wo mdru wahi udo zinga. Kati ni mdru. Alhamdulillah. Tsivuku, tsiswa, alhamdulillah. Kati yo nde furaha. Izo, ze groupe zipviri. Mwenyezi Mungu adjaanlie rike harimwa ze groupe zini ikao, ndo zidjo upvira harimwa sirati. Mwenyezi Mungu yadjaanlie rikaye sha ndo harimwa ze groupe, eza mwando, nyi tukufu, zidjo upvira hama upvenyi, upvenyi, ha mdru mtsobwe matso yapvire, au hama, yaani mbenyi, au hama upepvo wapvira, Ngona djile riko harimwa ze groupe zidjoko pvira haraka, haraka hama ndizo, pvatsina mba tabu rendza tso harimwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu mengoni mwe danger, ili ndjo hamba ze ndrongoo ikao ibidi mndru azifanye ili yapvire harimwa sirati. Ndjo hweleza ze ndrongoo pvoko wezifanya ngodjo pvira harimwa sirati. Mengoni mwe danger yahe sirati. Tsi ndo ka ye kote ndo mndro, ye kote tsena moro, wehiwa pvapvo moro, non, yo tsi nde problème. Harimwa danger. Mtrume hamba indrini, harimwa pvanu yapvo ngapvo, makhdush wa makdush. Mtrume ndo, makhdush wa makdush. Ye problème tsena harimwa yo pvanu yapvo. Mtrume hamba fiha kalalib, takhtifu nnas. Ngapvo asmaku. Harimwa sirati hontsini. Mtrume nde hamba. Mtrume sirati hamba. Ngapvo asmaku. Kalalib. Izo asmaku. Asmaku trini? Ile pvoko mndru uzingara shuma. We urenga asmaku ukaza yo uzingara mba hindru ivuru djao. Yambwa asmaku. Shifarantsa tsisi djo ritsola kwa jeshi. Me shiarabu kalalib. Yo ama asmaku shinga jeshi amba asmaku. Yaani, usirenga mwana shitru usizingara djao. Hata yo uzingara le kafu. Ye zingara mba hindru, ye kepulilia. Yambwa asmaku. Isizingara mwana shitru pvanu, usidjusa djao. Usidzubisa shitru, halafu izingare